Berikut adalah jenis burung dengan ukuran terkecil di dunia, yang mungil dan sangat menggemaskan, pastinya bikin kalian sangat gemes. Burung tersebut ialah bee hummingbird. Bee hummingbird dinobatkan sebagai burung dengan ukuran terkecil di dunia, yang mana hanya memiliki panjang berukuran 6 cm dan berat sekitar 1,2 gram. Burung kecil ini memiliki perpaduan warna biru, hitam, dan putih yang sangat cantik. Burung ini merupakan satwa endemik dari Kuba dan Pulau Pinus yang berada di Kepulauan Karibia. Walaupun kecil, nyatanya mereka memiliki tubuh yang sangat kuat karena mereka mampu mengepakkan sayap hingga 80 kali setiap detik. Kepakan sayap yang sangat cepat ini mirip dengan kepakan sayap lebah.